Näitus räägib koerast, inimesest ja nende ühisest pikast teekonnast, mis sai alguse juba 11 000 aastat tagasi. See teekond on jõudnud tänaseks faasi, kus inimene ja koer enam üksteiseta ei saa ning just see mõttetera sobib näitust kõige paremini kokku võtma. Kindlasti on see näitus koerasõpradele, aga mitte ainult koerasõpradele, aga ka näiteks kultuurihuvilistele, loodushuvilistele, sest tegelikult läbi koera ju me saame õppida ise ennast tundma ja need sündmused on kõik, kuidas inimene on koeraga käitunud, kuidas koer inimesega on käitunud, tegelikult moodustab ühe selle sellise koodi, mida me võime ju kultuuriks nimetada. Ei saa salata, et koerad on tõesti ju meie head sõbrad, ka eriti nüüd need viimase aasta jooksul on ka see neljajalgsete roll inimeste moraalsel toetamisel olnud ilmselt veelgi suurem kui varem. Selles mõttes see vau-efekt oli, et jah, et see teema üldse tõusis, ja teiseks on see väga kihtilt lahendatud, on hästi õpetlik. Näituse peakangelaseks on Eesti esimene koer, kelle hammas leiti Pärnumaalt, Eesti vanimast asulakohast Pullist. Kuulake, mida see Pulli koel teile räägib. Et meil on siin ka üks selline suurepärane tehnoloogiline abimees nagu jutuliats, mille läbi siis Pulli koer arvab sellest, mis siin aja jooksul on toimunud temaga. Külastajal on näitusel võimalik erinevate interaktiivsete objektide kaudu kogeda maailma koera vaatest ja vajadustest lähtuvalt, samuti õppida tundma koerte salakeelt ja maailma taju. Näitus jääb avatuks 27. veebruarini 2022.